kaffi að sjá. Allar að vera með þetta svona hátt upp í loftið. Á því fyndi í Reykjavík, tók að felgmattituna, Selli. Svo var búið alveg rita myndum á hana, ég sagði, heyrðu, akkur þú meina fyrir andlitinu? Já, þá var búin að búið að rita myndum á hana með fyrir andlitinu. Þetta er slóðan í morgun, ég átti að setja hann út. Hann tók bara svona brokk, svona frýserbrokk á laðinu. Þá komum við kallinn, hann vill ekki að vera í viðtal, en hann er samt kominn. Daníel Ljósson, til hamingju. Takk. Þetta er meiri háttar. 17 hross í velunarsæti. Fyrst þetta kom flott. Mér finnst þetta meiri háttar. Og þetta er sennilega, þetta hlýtur að vera met. Ég veit ekki, þú voru að spyrja Magnús. Magnús mín stoð og stytta. Ég veit ekkert neitt eða neitt nema hvar ég var heima og hvar hæstu þessu þér. En ertu búin að vera frá, hvað, 5 á morgnana til 11 á kvöldin? Ég er jafnvel lengur. Já, ég er nú unga kærustu, ég er nú á nóttinni líka. Þá sæli á nú titilin fljótastur í sveitinni og á nokkru stöðum. Fía búin að segja mér það, ég erum alveg búin að fara í gegnum það við sæli. En kanninu hoppari. Já, þið er gott samstarf þú og sæli. Já, mikið og farsælt og líka bara bestu vinnir. Já. Það er það sem að gerir þetta að því sem þetta er. Tveir hestar yfir 9, sjálfsögðu Arjón og Hrannar. Frábær hestar, báðir, bara ólíkir. Á hvaða hátt? Já, ég get kannski ekki verið að lýsa því sérstaklega, en bara snillingar báðir, hver og svona hátt. Hvað þegar þú ert að stökkva svona marga hestna þessu útmúin að gera þetta, útmúin að vera í kynbótabrautinu með fleiri hross, stekkur yfir í á hringvöllin, hvað gerir á milli? Ertu í andlegri íhugun? Magnús mig, það var að vera tásunut, Magnús sér það, og andlegt svona jóka og inn í bíl. Tók eftir því gær á kvistum að það var nokkuð dýralagnir, Þorleifur vinn minn sem að hann hefur fylgt þeir líka alla vikuna. Er það fyrir þig eða Rossi? Já, hann er svona dýralagnir hesthúsins, eins og sagt er. Gott að hafa góða menn í kringu sín, er það líkirinn? Já, ég meina þetta bara vinir mínir og þeir buðust bara til að hjálpa og þetta bara frábært. Maður geti ekki eitt, sko. Myndirðu vilja breyta, stytta þetta landsmót eða gera þetta einhvern veginn öðruvísi? Eitthvað sem þú sérði því, menn að vera að ræða þetta síðan langt? Ég, mitt mat er náttúrulega bara það, það á náttúrulega að vera bara með 15-20 hæðstæmdur hossins í hverjum flokk. Þetta er alltaf mikil keisla. Og náttúrulega að sjá hvernig veðri var. Vist, við búum á Íslandi, við vitum mjög hvernig veðri er á morgun. En að mér varst mótið glæsilegt, en það aftur á móti fór ekki alveg nógu vel, bara út af veðri. Þú ert sáttur í leikslok hér í dag? Já, ég mjög sáttur, sko. Ég nú þetta hefði ég náttúrulega vilja fá tíunans aftur í tölt, skilur, ég vilja það. En hann var ekki eins góður á tölti, hann var frábæra tölti, hann var ekki eins ferskur núna og var í vor. Einfallega bara út af álagi og öllu því tengdu. Þannig að ég fer mjög sáttur. Til hamingju, ótrúlega magnað. Til hamingju með sjálfa það líka og ertu bara velkominn í fréttaritarastöðuna í hestamennskunni. Takk að kærlega fyrir það.